meiri svona innsýn í það svona hvað þið viljið gera af því að þið fáum þá að kynnast það sem er að gerast út á atvinnumarkaðinu. Og við erum með öflugt starfsnám sem að við bjóðum nemendum upp á þriðja ári og það er það þannig að nemendur geta valið sér að fara í sérst, fyrirtæki í atvinnulífinu og starfa þar sérst, í þrjár vikur yfir 12 vikna tímabil og kynnast, sérst, gera verkefni og kynnast því hvernig er að vinna á vinnustaðnum. Og hérna, ég fer aðeins betur í það á eftir líka. Og síðan erum við með alþjóðlega votta námið, sérst, allt, bæði viðskiptafræðin og hagfræðin eru alþjóðlega vottuð. Og hérna, beint svona framhald af því að þá sjáum við hér að, hérna, að við erum sem sagt, með gæðastaðla sem við nýtum okkur og erum aðilar af sem skipta mjög miklu máli í það hvernig gæði námsins er. Og það er þannig að þetta er, sem sagt, er stofnun eða sem sagt, samtök í Evrópu sem að votta námið og koma til okkar þriðja hvert ár og skoða og fara gegnum alla ferlana og allt sem við erum að gera. Og þetta fyrir bæði starfsmenn og ykkur nemendur er þetta mjög mikið átt vegna þess að það verður þá ákveðin framþróun og alltaf í náminu. Passa upp á það, það er ekki bara við sem erum að stjórna sem passum upp á það, heldur er eftirlit með þessu. Og síðan er þetta mjög gott fyrir nemendur sem fara erlendis í háskólanám, til dæmis í mastersnám eða doktorsnám, að hafa þetta, sérst, hafa þessa gæðavottun. Þess að hún er svona ávísun á sem sagt, það að geta komist inn í bestu háskóla í heiminum. Og við erum líka búin að gera við viljaauglýsingu eða erum, sem sagt, já, sem sagt, við lofum sem sagt, heiminum eða hérna, sem sagt, Sameinuðu þjóðunum því að við munum mennta ábyrga stjórnendur í háskólanum Reykjavík á þá sviði hérna, siðferði og sem sagt, það er svona við sem er ábyrga einstaklinga sem að bera hérna, mikla passa upp á hérna, hlutina og hérna, gera allt vel sem þið geta. Þannig að hérna, við erum hérna, bara eins og heimurinn að fylgja heimsmarkmiðinu saminni þjóna. En við hefum valið okkur þrjú markmið og það er sérst menntun fyrir alla, góð atvinna og hagvöxtur og nýsköpun og uppbygging. Og þið þekki þetta nú bæði bara úr ykkur skólum og bara í lífinu. En við erum að sjálfsögðu hérna, leiðtogar í þessum málum. Þannig að þið eftir að kynnast því líka þegar þið komið í HR. Nú dæmum námskeið í viðskiptafræði. Það er auðvitað þá sjálfsögðu farið inn á heimasíðu skólans og kikið inn á og hvernig við hérna, námið er sett upp. En svona almennt að þá þegar þið veljið viðskiptafræði sem er svona hreina viðskiptafræði að þá er hérna, mikilvægt að við hérna, svona verið bara að hugsa að langa mig að læra eitthvað um markaðsfræði, langa mig að vinna við markaðsstörf eða markaðsfræði og vera markaðsfræðingur eða stjórna markaðsfræði innan fyrirtækja eða stofnuna. Eða langa mig að fara í endurskoðun, vera endurskoðandi eða langa mig að fara og vinna við fjármál eða sérst, vera fjármálastjóri. Það er svona eins og við köllum að þegar við erum að tarum, stið, að velja hvaða braut maður ætlar að fara þá er þetta svona þetta þrett. Og síðan eru dæmi í hagfræði, það er hérna þetta er líka bara sama, því allt fyrsta ári í viðskiptafræði er sama og fyrsta ári í hagfræði, svona næstu því að sama. En þá er svona meira verða svona fara inn á svona hérna svo starffræði, þjóðhagfræði, hagrannsóknir, hagnýta leikjafræði, fjármálamarkaði, svona meira svona hérna á þessum svona hérna svona eiginlegum fögum. Frekari meginlegum eins og það er í viðskiptafræði. Störf viðskiptafræðinga eru bara æði mörg af því þetta er svo þverfaglegt fag að þið geti verið að reka fyrirtæki, reka stofnanir, verið stjórnendur, forstjórar, framkvæmdastjórar, millistjórnendur, þið geti verið fjármálastjórar, nýsköpun, það er lærið nýsköpun í Háskólanum Reykjavík tölu, svo satt, hérna, fyrst satt, á öllum árunum að þá tengjast allir þessi námskeið eitthvað að nýsköpun og þá lærið þið hvernig að stofna fyrirtæki, hvernig þið að finna hugmynd, hvernig þið getur svona leitt hana áfram og gert hana veruleika og skapa þá störf eftir ykkar nám. Nú það eru markaðsmál, þið getur unnið við það eins og sáðan, reikningshald, þess að eða viljið vera fjármálastjórar eða fara í endurskoðun
og svo mannis, sagt, stjórna mannismálum eða þess að vera mannisstjóri í fyrirtækinu. Störf hagfræðinga, það er svona aðalega fjármálageirinn, sagt, hérna einkageirinn sem fjármálamegin og svona opinber stjórnsýsla eins og ríkið og borgin eða sveitafélög. Það er svona þetta stóra að huga svona hérna, hvernig fjármál ríkisins eru rekin og hvernig við bara skiptum hérna, sköttunum okkar á milli almennings. Og hérna, þetta er svona stóra myndin, þið getið unnið í ýmsum stofnunum og vegum ríkisins, Seðlabankanum, já, auðvitað sjálfsögðu öllum bönkum og fyrirtæki sem eru hérna, í þeim geira. En hérna, alls konar, eins og í báðum þessum hérna, viðskiptabrautum, þetta er mjög þverfálegt og mikið hægt að margar leiðir sem hægt er að fara. Og þeir sem að hérna, huga á doktorsnám, að þeir vinna í rannsóknum í sínu námi, í hérna, meistaranámi og fara svo áfram. En hérna, já, það er margt sem að liggur þarna undir. Ég nefndi áðan að við varum með mjög gott starfsnám. Það er svona nokkur fyrirtæki sem við tókum saman sem að nemendur hafa starfað við. Og það sem er svo gott við þetta er að það er auðvitað frábært fyrir nemandann að geta séð hvað atvinnulífið er að gera og farið að vinna í svona stórum fyrirtækjum. En það er líka að það myndast þetta samband að nemendur fá svo mjög oft vinnu í framhaldinu. Sumarvinnu og jafnvel bara framtíðarvinnu. Og hérna, það er alltaf mjög flott að geta fengið það í tengstum við námið sitt. Og síðan er ráleikur öllum að fara í skiptinám og þetta eru bara nokkra skólar en það opnar þetta nýjan heim og nýjan lykil að frábærum störfum um allan heim að tengja sig hérna og fara erlendis í nám. Og ef maður fer ekki í skiptinám þá þarf maður að fara í meistranám erlendis hérna, til þess að bara vika sjóndeildarhringinn. En svona lokum langar mér að segja eitthvað frá markaðsráði sem er félag hérna, viðskiptafræðinga og hagfræðinga, viðskipta og hagfræðinga nema sem er hérna stúdentafélagið og sem er tengiliður við háskólan og hérna mjög öflugt starf sem þar er unnið að nemendum. Og þarna þeir standa fyrir viðburði með fyrirtækjum og stofnunum og svona eins og svona fyrirtækjaheimsóknir. Og hérna það er mjög öflugt starf og mjög gott tengslanet fyrir nemendur að eiga. Og við vinnum, við stjórnendur og kennarar vinnum mjög náið með markaðsráði og með nemendum. Þetta er svona loka takmarkið. Þetta er sem sagt, eru þið kannski eftir ef við veljum að koma í Háskólanum Reykjavík eftir 3 ár. Það er útskriftin og hérna frábær dagur og yndislegt að klára 3 ára erfitt og krefjandi nám. Og hérna, þið getur verið stolt af ykkur sjálfum að fara í gegnum það og hérna og erum búin að leggja hart hérna, að fyrir náminu, þá er þetta rosalega hérna, góð tilfinning að klára þetta. Því þetta er hérna, það sem að, þetta, hérna, þeir eru búin að stefna að og þetta tekur stuttan tíma í rauninni. Þetta er bara 3 ár, mikil vinna og mjög skemmtilegt. Og hérna, þið getur verið stolt af því sem þið eru búin að áorka yfir tíman. Ég var svo sem ekki með meira í bili. Hérna, þá myndi ég kannski bara vilja núna að við myndum fá að heyra í henni hérna, fá að heyra í henni hérna Elínu. Elín, ert þú klár? Hæ, heyrið þið mér? Já. Ekki? Jú. Ok, hæ. Ég heiti sem sagt Elín Helga og er á 3. ári í viðskiptafræði. Bara í hreinni viðskiptafræði, þannig að ég er alveg að klára þetta hjá HR. En sem sagt, ég ætla að segja ykkur bara aðeins frá reynslu minni í skólanum og kannski svona af hverju ég valdi HR. Sem sagt, ég get alveg sagt að hérna, þetta er frábær skóli og það er mikið utanumhald undir sem sagt nemendunar eins og maður er að koma úr menntaskóla og maður fer alveg kvíðakast fyrir að fara í háskóla og að fara í eitthvað miklu stærra umhverfi. En það sem að ég var allan ekki fyrir, fann ekki mikið viðbrögð að fara úr hérna framhaldsskóla og yfir í HR. Það er mjög persónuleg kennsla, þar að segja þetta getur maður alltaf valið að maður mætir eða ekki. En það er mjög vel haldið utanum allt. Það er auðvelt að tengjast kennurunum
og bekkirnir í HR, þetta verður svolítið eins og ein heild, eins og ég get sagt bara eins og með viðskiptafræðina og mér, ég raun og veru, maður þekkir rosalega stóran hluta af viðskiptafræðinar og það myndast oft svona góður vinskapur sem er ótrúlega mikilvægt í háskóla, af því þetta eru þetta krefandi nám og það er gott að geta unnið saman og verið með eitthvað sem er í sömu stöðu og hjálpa stað. Þannig að annað bara eins og með kennarana, þetta eru kennarar sem eru, þetta er nútíma væri kennsla eins og Hrefna sagði áðan og hérna það er mjög auðvelt líka að vera í samskiptum við kennarana. Það er sem er mjög mikilvægt vegna þess að þú ert í einhverjum 300 manna bekk og kennarar veit ekkit hver þetta er og það er hérna, erfiðar en á samskiptum, þá gengum við oft verð. Og það er mjög mikill kostur við HR hversu mikið og auðvelt er að nálgast kennarana og sama með deildina eins og með Hrefnu og Guðný. Það er svo auðvelt að það kemur eitthvað upp á, þá er allir tilbúnir til að aðstoða og það er auðvelt að hafa samband við þar og það er svarað bara 1, 2 og 10. Það sem er líka ótrúlega gott og af hverju ég valdi kannski HR er þetta aðstaða. Þetta er frábær aðstaða. Það er hérna öll þessi vinnurými, bara allt aðgengi sem hefur á skólanum, líka bara hérna, eins og allar lausnir, það er tæknisvið og ef það kemur eitthvað vandamál upp þá bara eru allir tilbúnir til að aðstofa þig. Þú ert ekki svona einn eins og maður heldur þegar maður fer í háskóla. Annað sem er frábært að námiðin alltaf skipt þannig að þið sem sagt farið í 12 vikna áfanga og hérna, taki síðan próf úr því, til dæmis eins og núna er ég hérna, að fara í próf í næstu viku svo er bara búin í prófum. Svo kemur einn áfangi í desember sem er sem sagt svo kallar þriggjavikna áfangi. Og þá ertu bara í einum áfanga sem er auðvitað getur verið, hann getur alveg verið álað því að er eins og heill áfangi, en þá ertu í einum áfanga og þú ert búin með prófin og það léttir allan svolítið á. Þetta er allan að hentar mjög mörgum mjög vel að geta bara verið búin með prófin í nóvember og þau eru ekki að spá í öllum þessum fjórum eða fimm lokaprófum í desember. Þá ertu með einn áfanga. Það finnst mér líka mjög mikill kostur. Annað sem er líka er einmitt bara tengslin við atvinnulífið. Það að ef þú hefur áhuga á einhverju starfi eða langar að pröfa eitthvað, þá er náttúrulega starfsnámið sem er náttúrulega frábær valkostur og það sem er gott líka að viðskiptafræðina er eins og núna er ég á þriðja ári og ég valkost á að velja tvö hérna, valfög fyrir áramót og svo tvö valfög eftir áramót. Og þá get ég svolítið valið í hvað átt mig langar að fara eða kannski vel ég bara eitthvað allt annað því mig langar að pröfa eitthvað nýtt. Þannig að mér finnst það líka mjög mikill kostur að fá að pröfa og setja ekki alltaf fastur í einhverju skildáfangum og það sem þau bjóða upp þessi valfög, það er mjög svona fjölbreyttir áfangar myndi ég segja. Þú getur farið í stjórnun, reiknings, áfangarækja, þú getur farið í eitthvað tengt endurskoðun og svo framvegis. Og jafnframt, það er líka mjög mikill hvatning í HR. Eins og ef fólk stendur sig vel, þá er hvatning fyrir þau, það er einhver hvatning til staðar sem gerir það verkum að það kannski reynir að standa sig enn betur að geta að fengið skólagjöldin endurgreitt, jafnvel að það sé mælt með þér í vinnu eða að vera að leita sem sagt krökkum í vinnur. Þannig að það eru svo mikið hvatning á að vera í skólan. Þú ert ekki bara í skólan til að fá endilega einhverja bara einhverja gráðu, heldur líka tengsl og svo framvegis. Félagslífið er líka frábært, markaðsráðið, það heldur velætunum allt, ef fólk vill fara í prófbúðir, þau sem sagt undirbúa allt fyrir það og getur skráði, þau sjá vísindaferðir, fara að heimsækja fyrirtæki, fá að fræðast fyrirtæki, getur mynda tengsl, svo erum við líka með, sem sagt, eða markaðsráðið er líka með ársatíð, byrja bara viðskiptafræði og hagfræði nema saman, sem er svolítið skemmtilegt að tengir alla krakkana saman. Og svo framvegis og líka með eins og Hrefna komin á áðan, það er oft gestafyrirlestrar, eins og nú er ég í tveimur valáfengum og í einum valáfengum var gestafyrirlestur í hverju einustu viku, bara hluti af tímanum og það gefur manni svolítið svona upplunna, þetta er ekki bara, þess að snýst ekki bara í háur að liggja og lesa bækur, heldur líka bara að upplifa hvernig þetta er í raunheiminum, að því það er síðan við sem förum út á vinnumarkað og þurfum að tækla þessi raundæmi, þannig að þá kannski er ekki bara bókin sem segir allt. Þannig að það finnst mér líka alveg frábært. Og sama bara hvað viðskiptafræðin opnar á mikið að þú farið í mastersnám, þú ert ekki bundin að fara í viðskiptafræði mastersnám, þú getur farið í endurskoðun, þú getur farið eitthvað tengt stjórnun, mannustjórnun, stefnumótun og svo framvegis. Þannig að þetta nám er í raun og eru mjög fjölbreytt og getur komið og getur orðið bara forstjóri fyrirtæki eða þú getur fjármálastjóri og svo framvegis eða mannustjóri. Annað sem ég er að gleyma, ég held ég á skiptinámið, minnst það líka, ég er eins og er ekki búin að nýta mér það, en hérna, það er líka frábær kostur,
líka eins og að komast út til Kaupmannahafnar, í flottasta skóla í heimi, viðskiptaskóla. Þetta er bara frábært tækifæri og að geta sem sagt, og þetta er, ég hef heyrt bara reynslu í öðrum nefndum, það er ekkit vesen að fara í gegnum þetta, það séum allt fyrir þau og hjálpa þér og aðstoða, þannig að ég myndi segja að HR, það einkennir staði bara í raun og veru að þú ert ekki bara einhver nemand út í bæ, það er alltaf, hérna, þú ert alltaf miklu persónleira. Þannig að ég held, er eitthvað annað, ég held ég sem búin að koma allan að mestu sem ég langaði að koma að. Og ég mæli eindregið með því að koma í HR, það er líka kannski gaman að segja frá því að það er hérna, það er líka tækifæri fyrir þig til að vaxa innan skólans eins og með hérna nemendur, hvort sem að hérna það sé einhver sem er hæstur í einhverju eða gengur vel eða bara góður í að sem sagt útskýra, það fá eiginlega allir geta fengið tækifæri að fá að vera dæmatímakennarar í háskólanum og beði kennara um að sem sagt fá að vera dæmatímakennarar sem er náttúrulega bara frábær reynsla eða þú vilt bæta því í framkomu og að tala fyrir framan fólk, minnst það er líka frábært. Þannig að það er rosalega mikið tækifæri fyrir þig innan skólans og ég mæli bara klárlega með því að koma í HR og sérstaklega þessi viðskiptadeild er alveg til fyrirmyndar. Hvernig er utanumhald og farið að öllu? Þannig ég held að ég sé koma allt sem ég langaði að segja. Takk kærlega fyrir. Bara frábæra hvatningar fyrir okkur og gott að heyra. Vonandi bara að hérna, hafa sem flestir bara hérna fundið hvað þú ert svona mikil kvatir og hvað hérna þú ert ánægð með HR. Mjög gott. En takk. Það var að Vilhjálmur. Takk fyrir kærlega, Elín. Ég ætla að fá að hlaupa í próf, þannig já, gangi þér vel. Bye. Sko, ég veit ekki alveg hvað mikið get bætt við vona þetta, en sko, mín saga er kannski svolítið öðruvís en hennar Elínar er að ég fór ekki úr framhaldsskóla yfir í HR. Ég var búinn að skipta svolítið mitt í framhaldsskóla og síðan var það þannig að ég fór í frumgreinar. En það var rauninni þar sem ég fann mig, en það náttúrulega er hvað sem er námi í HR. En í frumgreinar þá fyrst fann ég svona hvað ég er á réttum stað og það var út af því að ég fór til kennara og ég fór að spyrja spurninga og svona ef ég var með einhverja pælingar þá gæti ég alltaf bara heyrt í kennara og við leystum bara alltaf úr þannig málum. Þá byrjaði mér fyrst að ganga vel í námi sko, út af því að ég átti ekkert fullkomlega heima svona í framhaldsskóla í þessu batteri, ég fann og ég oft týndist þar sko. En þetta er bara búin að vera einslega mín í gegnum svona námi mitt í HR, það er akkvart þetta, þú veist, það gefur manni pláss. Það er svona það sem mér finnst mikilvægt að taka fram. Annars finnst mér eins og Elín hafi náð svona stimpla því staðsta, en það er kannski eitt sem er langar að bæta við. Það er þarna, í náminni HR þá er líka eitt, þeir leika sig svolítið að þú ert settur í hermi, eins og í markaðsfræðinu og stjórnin. Það láti þið sinna það sem það er að taka þig í gegnum hermi, það sem þú ert að reka fyrirtæki og þú ert að sinna markaðsáætlunum og fleira. Og ég veit ekki, mér finnst svona, þetta er nútímavætt nám, þú veist, þetta er, þú veist, ég fann það alveg þegar ég var í vinni í sem hermi og svona, þetta var mjög svona mikið on point, ég veit ekki, ég kann ekki lýsa því. En þetta nám er ekki alveg haft hálf bókunum eins og í svona öðrum skólum og það er einhver sem svona virkar mjög vel fyrir mig. En þetta er náttúrulega bara mjög mörgum ástæðum akkur ég mjög ánægði með að vera nefnandi í HR en mér fannst bara Elín að ná þessu svolítið rosalega vel, sko. Kannski vant skiptin á mig, ég sótti mig skiptin á mig og ég ætlaði að fara út í Mannheim náttúrulega áður en að COVID kom, en það sem kannski best við það er að ég fekk strax e-mail hjá bara mannesku sem sinnir þessar þjónustu og ég var bara í daglegum samskipti við hana. Það er eitt sem ég leið svolítið vel með þetta því ég hugsa ef ég fer út í skiptinám, þegar ég fara út í skóla einhvers út í heimi, að þá vill ég hafa tengili sem ég get alltaf verið í samskipti við. Og ég fann það bara að þarna til þess að það var hugsa vel hann. Já, annars vill ég meina þetta sé bara frekar búin að ná þessum skóla vel og Elín hafi líst þessu bara mjög vel. Já, og þú ert í hagfræði. Já, ég er hagfræði. Já, á öðru ári, þetta sem sagt núna. Já, fyrir ekki, ég gleyndi kannski þetta. Já, kannski bara að segja það, já. En kannski bara ein bara stutt spurning, bara hérna, hvernig, hérna, af hverju valdur hagfræði, frekar en viðskiptafræði? Það var rauninni, ég fann það í frumgrunnum, ég vissi ekki hvað ég ætla að gera, ég fór í viðskiptafræði í frumgrunnum, en síðan í náminni þar, þá fann ég hvað ég mér þótti hagfræði áfanginni skemmtilegast, það var rauninni áfanginni sem svona heilluðu mig. Já. Og ég sótti mér hagfræði bara rauninni rétt á hana skila fyrst lauk og ég tók ákvörðun mína þar, en veist, nú er ég bara mjög sáttur með það val, sko. Já, frábært. Og þið eru náttúrulega lítill hópur, það er eitthvað kringum 30 nemendur, þannig að ekki stór, já.
Flott. En heyrðu, takk kjærlega fyrir Vilhjálmur. Þú ert að fara í prófið það ekki 12:40, það ekki? Jú. Já, gangi þér rosalega vel. Já, og hérna, takk fyrir að eyða tíma með okkur. Já, takk. Dýrmæta tíma, takk. Já, bless. Bless, bless. En þá er komið að spurningum. Er eitthvað sem að við dríða vaðið á og spyrja? Hvað segir þið? Engin, nei. Manst kannski svona freka skýrt en endilega hérna verið bara duglega að fara inn á heimasíðu HR og fara inn í undir flipa sem heitir námið að þar getið þið valið að, sérst, að skoða viðskiptafræði og hagfræði. Og þetta bara allar námslínur sem eru í HR. Og hérna og við byrjum í kringum 17. 18. ágúst á næsta í vor en það er ykkur hérna sem að það gerir hugsa líka að koma um áramótin. Þá byrjum við í kringum 10. janúar. En hérna já Guðný ert þú með einhverjar ábendingar eða varstu búin að senda þeim e-mailið? Nei, ég var ekki að senda ykkur tölvupóstinn en svo líka bara, já, ef það eitthvað, þá bara endilega að senda tölvupóst og hérna, ef vakna ykkur spurningar eftir fundin. Já, og líka bara ef þið eruð kannski bara, hérna, veit ekki alveg hvort þetta sé rétt á námi fyrir ykkur að þá endilega hafið samband og við getum tekið Skype, hérna, Teamsfund eða Zoomfund og rætt við ykkur bara einslega. Og hérna, og svo auðvitað eru líka námsráðgjafar í HR sem að taka vel á móti ykkur líka. En hérna bara endilega hérna að skoða sem flest og spyrja, það eru þetta alltaf leiðin þegar maður er kannski ekki alveg ákveðin að hérna svona stutt samtöl, 10 mínútur korter hafa mikið að segja hvað þið viljið gera. Það er mjög áhugavert að gera það, ég myndi alveg ráleggjum að gera það líka. Hérna, ég kannski með eina spurningu hérna. Já. Ekki alveg klárt að í rauninni er ekki formlega opið fyrir umsóknir um áramótin en kannski mögulega þeir sem hafa lokið einhverjum einingum úr öðrum háskóla eða öðrum deildum HR sem geta skoða það að byrja í viðskiptafræðinni eða haffræðinni í janúar. Annars er svona að þeir sem koma beint framhaldsskóla er það bara í rauninni næsta haust. Já, já, það er svona línan en það er náttúrulega auðvitað líka ef að nemendur eru á þeim krossgötum að þeir eru búin og vilja skoða þetta núna um áramótin þá skoðum við það alveg. Okay. Þó sem kannski svona öðri sem byrjum áramót, þá byrjar maður ekki kannski með bekknum sínum en hérna, það má alveg skoða það, bara til þess að halda áfram þegar maður er í námi. Þannig að hérna, en er einhverja spurningar, ein spurning í lokin, tvær spurningar í lokin, er eitthvað sem vilt spyrja? Nei. Það verður vantilega svona kynning aftur bara eftir áramótin, eða ekki? Jú. Og háskóladagurinn og framhaldsskólakynningar og... Já, akkurat. En ég hveti ykkur bara til að skoða eins mikið og þið getið. Það er alltaf mjög gott að gera það. Þegar maður taka svona ákvörðun, þetta er svo stóra ákvörðun og þá þarf maður að taka hana upplista og vera búin að skoða eins mikið maður getur. En takk fyrir kærlega fyrir tíman ykkar og fyrir áhugaðan á að setja kynninguna með okkur og við hlökkum bara til að sjá okkur í haust eða áramótin. Takk fyrir. Takk fyrir. Bless. Takk. Bless.